ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកពីជីវប្រវត្តិរបស់មហាថៃមួយរូបដែលមានឈ្មោះថា Stefan Persson គាត់គឺជាអគ្គនាយកនៃក្រុមហ៊ុនចែកចាយសម្លៀកបំពាក់ដ៏ធំបំផុតនៅលើពិភពលោក Stefan Persson គឺជាអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនលក់រាយសម្លៀកបំពាក់ដ៏ជោគជ័យនិងធំមួយ ដែលមានឈ្មោះថា Hennes Mauritz ស្ថាបនាឡើងដោយឪពុករបស់លោកនៅក្នុងប្រទេស Söderström and Tom Persson នៅឆ្នាំ 1947 លោកគឺជាមហាវិថីទី 28 នៅក្នុងបញ្ជីមហាវិថីឬក្នុងលោកដែលជារបស់ទស្សនាវដ្តី Forbes ជាមួយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិ 24.5 លានដុល្លារនៅឆ្នាំ 2015 ក្រុមហ៊ុនរបស់លោកត្រូវបានគេហៅជាទូទៅថា H&M ជាសង្វាក់ពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិដែលមានហាងទំនិញជិត 900 ហាង ជាសង្វាក់ពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិដែលមានហាងទំនិញជិត 900 ហាងទទួលបានជោគជ័យនៅក្នុងការចែកចាយសម្លៀកបំពាក់នៅក្នុងតម្លៃថោកនិងមានម៉ូដយ៉ាងល្អប្រណិតនិងត្រូវបានគេធ្វើឲ្យមានសមត្ថភាពដើម្បីទទួលយកផ្ដាច់មុខនៅចំណែកទីផ្សាររបស់សហរដ្ឋអាមេរិកចំណាត់ថ្នាក់ជាពលរដ្ឋមានបំផុតរបស់ H&M នៅក្នុងកំណត់ត្រាខ្លីមួយរបស់ក្រុមហ៊ុននេះឆ្នាំ2002ពួកគេបានសេថាចូលចាត់ទុកម៉ូដសម្លៀកបំពាក់ដូចជាទំនិញមួយដែលអាចស្អុយរលួយបានដោយទុកឲ្យវានៅស្រស់ហើយរក្សាវាឲ្យមានបម្រាស់បដូរជានិច្ចមានន័យថាត្រូវកំណត់និន្នាការឲ្យបានមុនពេលការខាតបង់កើតឡើងដោយដូរទស្សនៈទៅជាសម្លៀកបំពាក់ដែលមានតម្លៃសមរម្យអាចមានលទ្ធភាពទិញបាននិងធ្វើឲ្យសម្លៀកបំពាក់នោះ លោកផាសុនជាស្ថាបនិកមូនិធិមីនធើដែលជាអង្គការមិនស្វែងរកប្រាក់ចំណេញដែលគោលបំណងប្រឆាំងទៅនឹងការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនរបស់យុវជនវ័យក្មេងគាត់បានចូលរៀនមហាវិទ្យាល័យស្តុកហូលមានប្រពន្ធឈ្មោះថាការ៉ូលីនឌិនឌីផាសុនមានកូនបីនាក់ហើយនៅឆ្នាំ2009កូនប្រុសរបស់គាត់ឈ្មោះកាល់ជូណាផាសុនទទួលតំណែងជាអគ្គនាយក នឹងជាប្រធានប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុន H&M ហើយកូនពីរនាក់ផ្សេងទៀតគឺថមផាសុនហើយនិងកាឡុតសូដាស្តមគាត់បានក្លាយទៅជាមហាវិថីដោយពួកគេខ្លួនឯងផ្ទាល់ផាសុនបានកើតនៅឆ្នាំ1906សាសប្រាំពីរដំណើរគ្នានឹងក្រុមហ៊ុន លោកផាសុនបានធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីក្រុងញូវយ៉កបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមលោកលើកទី2បានរលត់ភ្លាមហើយបានចាប់អារម្មណ៍នឹងអគារលក់ទំនិញធំៗជាច្រើនដូចជាមេស៊ីនិងបណ្ដុំនៃសម្លៀកបំពាក់ស្ត្រីដែលពួកគេដាក់តាំងលក់ពេលត្រឡប់ទៅកាន់វ៉ាស្តារ៉ាលោកបានបើកហាងលក់សម្លៀកបំពាក់ស្ត្រីមួយដែលមានឈ្មោះថាហេនណេមានលក់សម្លៀកបំពាក់ស្ត្រីថោកសមរម្យមានម៉ូដប្រណិតៗហាងលក់សម្លៀកបំពាក់នេះវាបានទាក់ទាញប្រជាជននៅក្ន
mùi gần lành đã nơi không thay đồng bồn đến mục chùm nụ ní đã miên ạ tệ chùm đồng rong chù khả nìa chăm tinh nơi chùm vinh và lọc nụ Nghĩa đi bồn ní gờ lạc chó rồi bỏ thuốc nào đầy phai năng sọ bán xe thà cà rí lụt lọc phần này sẽ tự cách bỏ bà tế xoay ẹt bán thua ai bà tế ní miên vua trà miên nơi khả năng mạnh chi bà tế đã xâm bồ tự đào thôn thiền nâng trọp thôn bòm phọt rồi bỏ bị phục lộ bán thơ ca con xâm quà thà cầm đật nơi ca lụ xâm lị bòm biện xâm ra bà trầy lụng đạm mực chung tiền đi bán bòm bình nơi đồng rời ca tiền phân ách xâm phê rẻ nâng phân ách chất gồm đợt bò bò ruột xoay ẹt bọn tuộc bì dừng kìa bán mực chọp rừng đi chìa rưỡi rưỡi tờ bán kê nị dì tha bà sân bà Persson Albin Hansson chì mê đực nuồm là thị vật chê tập tay dừng cùng
ដែលពោពេញទៅដោយសុខុមាលភាពនិងសុវត្ថិភាពអ៊ីងវ៉ាខេមប្រាកថាបណ្ឌិតនៃអាយគីអានគ្រប់គ្រងវត្ថុធាតុដើមហើយអឺលីងផលិតសម្លៀកបំពាក់ពីវត្ថុធាតុដើមទាំងនោះក្រុមហ៊ុនហិនណេបានខ្លាយទៅជាHNM នៅក្នុងឆ្នាំ1908ដែលបានផ្ដល់ឲ្យពួកគេនៅម៉ូដសម្លៀកបំពាក់បុរសនៅខណៈពេលនោះដែរក្រុមហ៊ុនបានធ្វើចំនួនសងព្រេងដោយប្រុងប្រយ័ត្ននៅបរទេសដោយបើកហាងជាច្រើននៅក្នុងប្រទេសន័រវេនិងដេនម៉ាកផាសុន
đại lục bộ là bỏ lộc nơi cần cặp chia nội dụng bộ bát nâng bàn chập đàm quân lươn đầm na ca bùng rì pleem pleem nẹp bờ khang cày mọc gồm hồn bàn đầu tì tàng tơ bờ tê a lâm mong khang lạch nơi không chia mũi quan đồng rồi bảy sập hai nơi đam chia mũi quan đồng rồi bảy sập bầm gồm hồn miên hang chừng nùn pi rồi cần lái cắt tam thuyết nâng được không chạm cấp hộp ông lề nẹp nụ quân mùi rụp nơi cả sạt ai kì điệt bỏ tì cường lòng miễn chúa thả đà ra sàn ái bán thư ca còn dùng của thả để chung vinh ở rộp hiệu khẳng trường tiền mua ở kia lũ tâm linh chỉ tí cột chặt chỉ tràn nên một lục tụ tư chỉ mùi nâng ca promo nơi đâm nà cá tinh tâm linh đa mình sau chỉ miễn sợ ca mập hiệp bán thư áo bụ kê dù bì cầm hộp đã bọc luôn tôi bây chỉ miễn ca tinh nơi không bạ ra màn đó tràn chiêng tâm linh đợt tây tịt đòi ca mộc đò thầm mấy nơi tâm linh gọi đòi nơi không chân một quân và một rồi bài tập bì person ban căn cạp đầm này chỉ là kiện để dụ bộ tập ban nơi bê đã phục được bảo lộ ban châu này vọt H&M ban ban to ca bằng rì được bọc luôn nơi không có dạng bê mùi nây cầm nán đỏ miên xạc đa nơi bộ lộn phọt cơm hôn nì ban châu không bằng chi thì xa mua lộ bản trọ bọc Stockholm tăng bì chân một quân và một rồi chất sập bồn chiếc ông lạc đầu mũi đại bàn bóng cao lang đầm bầy kịch phọt bì cá bóng phôn lưu phần này mở đọc kiếp sông cọt bỏ vào tế xây ẹt. Đầm lại bị hôn bỏ H&M. Bàn cao lang dàng khăn nơi bê đa cụm hôn bàn bỏ cả nơi ạ tra cầm nán hơi bàm phía rơi bởi chèm chân nàm đồ cua bởi nhập áo xâm rạp để dựa bê bùm màn chân nàm trong cỏi này. Cụm hôn bàn chập đàm mình châu tìm liệm bịa cổ ma năng vụ trầy miền tây bùa từ khăn hàng đọc bọc lùn. Hai nơi trong tuốt sơ vật chân nằm mùi quân và mùi rơi cao sập cụm hồn bán dọc chân nhạc đầy cụ và cụt và trên dịch trang nâng bàn khai chỉ hàng lũ tâm lý ông phía lũ rơi đọc thông một phật và bọt thịp ở rộp từ trong chùm nội mùi nơi khăn ông đàm chân nằm bì buồn phía hôn đọc bọc A&M trước bàn phương ca bị trả ra ná đòi nẹ bị phía hệ ra nhập thổ mùi chùm nôn thá chia phía hồn đã miên đâm lại thay ông phật và bọc phục lô nơi khăn ông xài lũ rưỡi kết sạp đó là bầy lạ bán bán thịt cho bằng tịch dàng lươn phliêm phliêm nơi khăn ông dạng về bị bày khai gọi mốc nơi bê là pha bình an mên xuân à tay tạ trên ai kì là có chi ski đa bằng tiền nâng chia nề dụ vào tập bạc bà phát xuân bán ảnh đàm dọc đâm này chia nề dụ vào tập bạc nơi khăn ông chân nằm một quân và môn rời cao sập Person đã căn đầm này chỉ là thiên kênh nạn lý dụ nâng chỉ lý dụ ra bỏ lộp bằng tuộc một bàn thờ ca chữ rơ Rul Erikin chế bộ cơ lịch trả mùi rụp được bỏ cụm hôn ở làng chung đục đầm này Manson nâng bàn bắt đầu ca chấp ở rộng từ lơ ca bằng rịt chung đuôn bằng thảm đầu chấp đám bạc hàng đầm bông rồi bỏ H&M nơi khổ nông thực đầy xa rột Amrit A&M bàn cho kịch xoan nha lờ ca chù là cho nạ trọp đòi dùng khán môi nơi lơ vị thầy Fifth Avenue. Các ta vị thầy quy mà chạy một đồ Rockefeller nâng bàn chân này dàng tràn crack crack từ lờ ưu tình nhạc sọc sai nơi khăn ông ca rịp chòm tập tánh xâm rạp ngay xâm phốt rồi bỏ kia lụ tùm nền nhiệt ngay tì xàm sập mùi khai mị nìa chân nam bì buồn Person miên tùm nộp chất từ lờ chùm nạp đàm nấy mốc chùm nùi nịt nơi bế đã lột ba nị dây từ ca nhẹ nị buồn an ní đi in no sen si ô ngay tốt nào đầy WWD nghe được thấy mục ạ kia lũ tâm linh đó xâm khán bóng phót đại minh mùa thà New York ban dụng hồ chia xa thê là nạ lạc lúc anh rạp thà
Andy Inno Senzio tha phụ dưỡng nâng đo đầm lại xâm rạp rạng cả hai chân chết em lịch cho chết bằng cả chùm nguồn ở mùi. Cũng nất là bỏ lộ ban bằng hành nơi phía trong trời nơi phía đa thuyền nơi ạ kia lụ tùm nền bàn bác nơi ngay bằng tuộc còn lại lụ đổ phụ quân tự đòi tự chuẩn chia hai vừa ai bộ cơ lịch phần này xanh thật sọc bằng không chết bật thuyền tiếng lúc mùi rì dựa phía đó xa tay mình miên gần lại cực gồn xâm rạp ạ tự chuẩn. នឹង 37% នៃដើមទុនរបស់ក្រុមហ៊ុន A&M បានគេចផុតពីវិបត្តិដែលបង្កឡើងដោយដំណើរថយក្រោយនៃសេដ្ឋកិច្ចនិងបានរីកចម្រើនឡើងដោយផ្អែកទៅលើការលក់នាឆ្នាំ 2002 ដែលមានទំហំទឹកប្រាក់ 5.8000000 ដុល្លារធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនរកប្រាក់ចំណេញបាន 833,000,000 ដុល្លារគឺជាការលក់ក្នុងចំនួន 1 ដ៏គួរឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលគឺ 550,000,000 ផលិតផល ក្នុងនាមជាឋានៈដឹកនាំនៃ A&M Persson ត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាបុគ្គលមួយរូបដែលមានភាពប្រុងប្រយ័ត្នលើការចាយវាយសម្បីតែក្រុមហ៊ុននេះបានផ្ដល់ការងារដល់បុគ្គលិក 39,000 អ្នកនៅជុំវិញពិភពលោកក៏ដោយមានតែគណៈប្រតិបត្តិប៉ុន្មានរូបប៉ុណ្ណោះដែលមានទូរស័ព្ទប្រើប្រាស់ផ្ទាល់ខ្លួនហើយអ្នកទាំងនោះបានធ្វើដំណើរទៅក្នុងនាមក្រុមហ៊ុនទៅកាន់ 17 ប្រទេសដឹកបានចាប់ផ្ដើមពង្រីកមុខចំនួនទៅក្នុងទឹកដីអឺរ៉ុបខាងកើតនៅក្នុងឆ្នាំ 2003 Persson បានពោលនីយអំពីកង្វល់ផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុថាជារឿងដ៏សំខាន់ដែលលោកបានពោលអះអាងនៅក្នុងបទសម្ភាសន៍មួយជាមួយនឹង Financial Times នៅក្នុងឆ្នាំ 2001 ថាប្រសិនបើយើងដំណើរការដោយពឹងផ្អែកទៅលើគោលគំនិតផ្នែកចំនួនដែលផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការកំណត់ថ្លៃនិងតម្លៃដ៏ល្អបំផុតនោះរាល់ការចាយវាយឥតប្រយោជន៍មិនយូរមិនឆាប់និងគ្របដណ្ដប់លើការកំណត់ថ្លៃទាំងនេះនិងគម្រាមកំហែងដល់គោលគំនិតផ្នែកចំនួនទាំងមូល តើអ្នកកំពុងតែមានបញ្ហាក្នុងការគ្រប់គ្រងទិន្នន័យការលក់មែនដែរឬទេ Easy POS អាចជួយអ្នកបានជាកម្មវិធីគ្រប់គ្រងការលក់តាមប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រដែលមានភាពវៃឆ្លាតត្រូវតាមគោលបំណងនិងគោលដៅដែលអ្នកចង់បានតម្លៃពិសេសចាប់ផ្ដើមត្រឹមតែ $380ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះងាយស្រួលគ្រប់គ្រងទិន្នន័យចំណូលចំណាយរបស់លោកអ្នកប្រើប្រាស់ជាលក្ខណៈអនឡាញគ្រប់ទីកន្លែងគ្រប់ពេលវេលានិងជំរុញអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកទទួលបានភាពជោគជ័យដែលនាំមកជូនដោយ Biz Advisor